Бүгүн аан дойду үрдүнэн бары өттүнэн табыгастаах сиэрдээх үлэ туга туруулаһыы күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн норуоттар кардыларынааҕы профсоюзтар конфедерацияларын этиитинэн ыытыллар. Бүгүн республика Ил Дархана Егор Борисов Саха сирин профсоюзун федерациятын кыттыылаахтарын кытта көрсүстэ. Республика үрдүнэн 23 чилиэннээх профсоюз тэриллиилэригэр 230 тыһыынча киһи баара биллэр. Бу көрдөрүү Уһук Илиҥҥи региоҥҥа саамай элбэх ахсааннаах. Идэлээх дьон федерацияларын бэрэссэдээтэлэ Николай Дегтярев долгутар боппуруостарын туруорда уонна кэккэ этиилэри киллэрдэ. Ол курдук үлэҕэ эчэйииттэн харыстаныы үбүн 19 эрэ тэрилтэ төлүүр, бу өттүгэр үлэ ыытыллыан наада. Санаторийдар бу күҥҥэ баар этиилэргэ эппиэттэспэттэр, наадыйааччы үгүс диэн эттэ. Маны сэргэ туруу үлэһиттэргэ туттарыллар анал бэлиэ баара буоллар диэн этии киллэрдэ. Ону тэҥэ государственнай программаны ылынарга өйөбүл федерация тэриллибитэ 95 сылынан үбүлүөй күнүн республика программатыгар киллэрии, спортивно-культурнай онтон да атын маассабай тэрээһиннэри ыытыы боппуруостарын туруорда. Ил Дархан этиини истэн баран боппуруос үгүс өттө быһаарыллар кыахтааҕын биллэрдэ. Учуутал аан дойдутааҕы күнүнэн Ил Дархан республика чулуу педагогтарын кытары көрсүстэ. Көрсүһүүгэ саҥа анаммыт үөрэҕирии министрэ Феодосия Габышева кытынна. Егор Борисов республика үтүөлээх учуутала үөрэҕирии үтүөлээх үлэһитэ буолары туоһулуур, ону тэҥэ алта киһиэхэ гражданскай килбиэнин иһин бэлиэлэри туттартаата. Уон педагог биэһэни тыһыынчалаах харчынан бириэмэнэнэн наҕараадаланна, оттон Россия президенин грамотатын туппут 11 учуутал 204 тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Дьааҥы улууһун Боронук сэлиэнньэтигэр учууталларга анаан түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах дьиэ үлэҕэ киирдэ. Саҥа тутуллубут дьиэҕэ ананан кэлбит эдэр учууталлар олоруохтара. Сиһилии Анна Рожина. Ааспыт учуутал күнэ Үөһээ Дьааҥы улууһун Боронук сэлиэнньэтигэр ордук уратытык ааста. Төһө да олохпут тутула уларыйа-тэлэрийэ турдар, төһө да күүтүллүбэтэх күчүмэҕэйдэр, арааһынай кыһалҕалар кыһарыйдаллар, үүтү ааны тобулан, сүүрэн-көтөн, сүпсүгүрэн, Дьааҥы улууһун нэһилиэктэриттэн аан бастакыннан аныгылыы толору хааччыллыылаах эдэр специалистар дьиэлэрэ тутуллан таҕыста. Бу үөрүүнү үллэстэ Дьааҥы улууһун аҕа баһылыга Виктор Герасимович Павлов кэлэн дьиэ саҥа хаһаайыттарыгар бэйэтин эҕэрдэтин эттэ уонна быйыл республикабыт салалтатын өттүттэн хотугу улуустарга улахан болҕомто ууруллубутун бигэргэттэ. Бу тыа сиригэр улууска бастакы толору хааччыллыылаах дьиэ киирбитинэн биһиги сүрдээҕин үөрдүбүт уонна долгуйдубут. Бу тутуу объект үлэҕэ киириитигэр улахан өҥөнү оҥорбут киһинэн оройуоҥҥа, республикаҕа биллэр норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, меценат, Арктика тэрилтэ генеральнай директора Владимир Христофорович Чириков буолар. Былырыын полистирол бетон завода аҕалбыппыт оройуоммутугар. Бу хаҥа материал биһиэхэ наадалаах материал эбит диэн түмүккэ кэллибит. Нэһилиэк баһылыга Егор Егорович Шестаков дьиэ хаһаайыттарыгар күлүүстэри туттартаата. Саҥа сиргэ үлэлии кэлбит эдэр специалистэргэ бэртээхэй дьиэ күлүүһэ күүтүллүбэтэх күндү бэлэх буолан үөрүүлэрэ үксээтэ, дьол аанын арыйбыттыы харахтара сырдыырга дылы буолла. Ол бу дьиэҕэ кэлэрбит наһаа үөрдүбүт, наһаа улахан конкурент туох ол прямо онус туох баар этэ заявлениеттан бу именно миэхэ биэрбиттэрин наһаа олох издобут үөрэбин. Мин бу Верханскай улууһун Бурунук нэһилиэнньэтигэр бастакылын үлэлии кэллим. Кэлээппин кытта аһаҥа дьиэни бэлэхтээн наһаа үөртүлэр. Эдэр специалистар толору хааччыллыылаах дьиэҕэ киирэн, бары күүстэрин-уохтарын, билиилэрин-көрүүлэрин үүнэр көлүөнэҕэ үөрэтэн, айымньылаахтык үлэлиэхтэрэ диэн бигэ эрэнэбит. Дьокуускайга Томскай уобалаһын күннэрэ саҕаланнылар. Ыалдьыттары республика салалтатын бөлөҕө көрүстэ. Бу икки региона сыһыаннаһыытын бөҕөргөтөр көрсүһүүлэр олох хаачыстыбатын тупсарыыга төһүү буолуохтара. Томскай область вице-губернатора Михаил Сонькин мантан салгыы Саха сирин кытта кэскиллээх бырайыактар олохтонуохтара диэн эттэ. Бэлиэтээн эттэххэ, республика үгүс биллиилээх учуонайдары, үөрэхтээхтэри Томскай уобаласка үөрэнэн идэни баһылаабыттара. Ол курдук, кинилэр ортолоругар саха литературатын төрүттээччи государственнай деятель Былатыан Ойуунскай, юрист Гаврил Ксенофонтов, хирургтар Иван Скрябин, Прокопий Сокольников бааллар. Томскай уобалас күннэрин аһыы сиэригэр-туомугар регион сайдыытын кумаҕынан уруһуйдаан көрдөрдүлэр. Парламент профильнай кэмитиэтигэр Арктика уонна хотугу улуустарга үлэлиир аҕыйах миэстэлээх орто анал үөрэх кыһаларын сайдыытын дьүүллэстилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, манна үлэлиир лицейдэргэ, колледжтарга үксүгэр бэйэ улууһугар туһааннаах идэлэргэ үөрэтэллэр. Бу түгэҥҥэ уһук сиргэ ыччаты үөрэххэ ыҥырыыга уустуктар бааллар. Хас биирдии кыһа ыраах баарынан, сайдыы бытааннык барар, материальнай-техническэй база быстах, быстар мөлтөҕүнэн сыаналанар. Онон бу салааҕа итэҕэстэри көннөрүүгэ Саха сирин үөрэхтээһинин туһугар туһунан сокуонугар аҕыйах ахсааннаах үөрэх кыһаларын туһунан өйдөбүл киирэн биэриэҕэ. Горнай улууһугар тупсаран оҥоруу сылыгар Кировскай нэһилиэгэр үгүс үлэ барда. Бу хамсааһыҥҥа ордук эдэр ыччат кыттыһар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Кировскай нэһилиэгэ социальнай картатынан туспа уратылардаах. Манна соҕотох дьахтар аймах олус элбэх. Ол курдук нэһилиэк эдэр ыччаттара Мария Христофороваҕа хас да сыл самнан турбут күрүөтүн-хаһаатын өрө тардан саҥалыы оҥороллор. Биһи кыһалҕабытын, биһи проблемаларбытын дьаһалтабыт тута быһаараллара киһини наһаа үөрдэр уонна акция эрэ курдук буолбакка, биһиги туспутугар кыһамньы сылы быһа баар. Постоянно баар. Оҕолор эдэр ыччаттар холобура муус шоу диэн ыыппыттарын кэнниттэн биһиэхэ бу кыаммат ыалларга элбэх оҕолоох ыалларга ветеран эмээхситтэргэ муус прицебынан уонна ити просека игин кэттэхтэринэ буор босхо прицеп саһааны аҕалалларга биһиэхэ наһаа улахан көмө. Ыччаттар быйыл сайын устата күннээҕи түбүктэриттэн быыс булан бириэмэ аттаран уопсайа үс ыалга күрүө туруордулар. Уопсайа уһуна 280 метрдээх олбуор туттубут үс ыалга Эрчим диэн ыччаттар ол туохтаахпыт, тэриллиилээхпит, олор туруорсан бэйэ көрөммүт кырдьаҕастарга көмө. Маспытын холобура администрация көмөлөспүтэ. Попов Герман уонна Аргунов Василий Николаевич диэн элбэтэннэр хайааннар сааһын бэлэмнээннэр Леонтьев Спира пилораматыгар хаптаанапты сиэрдиилэрбитин бэлэмнээммит бу сайыннары туттубут күрүөлэри уонна бу бүтэһик күрүөбүтүн тутааччы быйылгыга. Бу курдук тупсаран оҥоруу сылыгар Кировскайдар ыччаттара нэһилиэк кыаммат араҥатыгар буор босхо көмө буолан үтүө холобуру көрдөрөллөр. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Саха көрдөрөр компания телеканалыгар ыытыллыбыт Байанай киин акциятын кыайыылааҕа бүгүн ааттанна. Ол курдук Байанай киинэ 3 тыһыынчаҕа тиийэ сумма атыласпыт дьоҥҥо тута купон бэриллэн бүгүн сыаналаах бириистэр оонньоннулар. Акция 10 саастарынтан үрдүк дьон кытынна. Сүрүн бирииһинэн хаар үрдүнэн сылдьар Тингер вездеход оонньонно. Кыайыылаахтары саха телевидениетыгар аһаҕас эфиргэ лото-трон нөҥүө купоннары тардан ылан быһаардылар. Уопсай акцияҕа түөрт сааҕа сертификат, тыы уонна датын булка сыһыаннаах маллар оонньоннулар. Призовой фонд бүттүүнэ 1 200 000-ҕа тиийэ буолла. Оттон сүрүн бириис Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгин олохтооҕо Виктор Сосин сүүйдэ уонна Тингер вездеход өттүк харалаах дойдутугар төнүннэ. Былытын Ынскаантан Саха академическай театра кэлэр нэдиэлэҕэ алтынньы 16-17 күннэргэ 190 театральнай сезонун Альберти циркэтэ диэн саҥа спектаклынан саҕалыаҕа. Быйылгы сылга театр былаана үгүс, саҥа туруорулар да баар буолуохтара, ыраах хоту улуустарга гастролга да турунуохтара сиһилии Ньургуяна Егорова. Бахайы, сүттүрүөҕэ, сиэмэ, соруоха, сүрэҕэ. Тиийиммэт түгэммэт атах балай сылдьар артыыс көҥүл санааҕа баай-талым олоххо тардыһар баҕа санаатын ымыы гынан илдьэ сылдьан эрдэҕэ. Араас сирдэринэн, куораттарынан быыстала суох айаннаан, дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрүүнү-көтүүнү аҕалар циркэ уонна драматическай театр артыыстарын атааннаһыылара швед улуу киинэ режиссера Бергман «Вечер шутов» диэн киинэтин сүнньүнэн турбут Альберт циркэтэ диэн саҥа спектакльга көстүөҕэ. Культура, искусство дьонноругар чугас буола дьаһанабын. Кинилэр олохторун көрдөрөр. Уонна тан тибиһи быспытыгар культура дьоннорун быыһыгар бэйэ-бэйэни кыратык хэнээһин баар. Ону буоллаҕына бар дьиҥэ биир үлэни үлэлии сылдьан үрдүк искусство, кыра искусство иһин диэн арахса суохпутун наада. Эһиги чулуу артыыстары сэнииллэр, үөһэттэн көрөллөр. Тоҕо? Киинэ сценарийынан спектакль Саха театрыгар өссө тура илик, онон бу бастакы холонуу. Спектакльга артыыс дьылҕата көрдөххө эрэ көрү-күлүүнү ситиһэ, чэпчэки олоҕу батыһа сылдьар курдук. Ол эрэн исиһигэр киирдэххэ таҥнарыы, уордайыы, харах уута, хомолто барыта кэккэлэһэ сылдьар. Сүрүн оруолу Альберты үтүөлээх артыыс Михаил Семенов толорор. Бу Сахам театрыгар олохпонаабыт киһи бэйэм санаабар, боростуойдук эттэххэ. Меня бы Сергей Станиславович сэттэн хааспын былырыын туолбутум. Онно бу уолум бэлэх оруол биэрдэ диэхпин баҕарабын. Олох улаханнык долгуйан, уонна бу уолбар махтанан да туран, бу үлэни үчүгэйдик үлэлээбит киһи диэн бэйэм өйдөөх санаалаах үлэлии-хамныы сылдьабын. Директор Анатолий Николаев иһитиннэрбитинэн, быйылгы дьылга Арктика, культура уонна үүнээри турар литература сылынан былаан элбэх. Оҕолорго икки саҥа остуоруйа былааннанар. Маны сэргэ кэмниэ кэнэҕэс Дмитрий Таас Кыһыл көмүс хоруоп инсценировката бэлэм буолла. Ону да таһынан үлэ үгүс. Король восстановигыныахтаахпыт. оонньообут. Ефим это оонньууга, холор Ефим эһиил алтуон биэн туолар. Онно хайдар боччумнаах соҕус айымньыны киниэхэ аныахпытын сөп. Мантан диэн Георгий Никитич Баалаев диэн сириччитин Платон Ломовскай романын инсценировка курдук оҥордо. Киһи уонна айылҕа сыһыана итинник күүстээх айымньы өссө биһиэхэ өтөрүнэн ааҕылла илик. Быйылгы дьылга Саха театра хоту улуустарынан үс ыйдаах гастролга бэлэмнэнэр. Театр үлэтин-хамнаһын билсэ Германия Датсайт сурунаалын редактора, биллэр критик, театровед Дорте Айлерс кэлэ сылдьыаҕа. Көрөөччү баарын тухары театр баар. Онон Саха театра быйылгы 190 сезонун алтынньы 16-17 күннэригэр Альберти циркэтинэн саҕалыырга бэлэмнэнэр. Өрөбүллэргэ учуутал уонна билигин эбэтэр хаһан да спектакльлэр күүтэллэр. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Василий Егоровы бокса норуттар кадалара спорт маастарын быйыл 2014 сылга Россия чемпионун, устудьуоннарга аан дойду чемпионун аатын ылары ситиспит чулуу спортсменнарын чиэстиир тэрээһини биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыыттылар. Василий Егоров аатын Саха сиригэр спорду сэҥээрээччи барыта билэр буолла. Бу үгүс үлэттэн, дьаныардаах дьарыктан, күүстээх санааттан тахсар ситиһии. Мэҥэ Хаҥалас улууһун салалтатын таһымыгар Василий Егоровы чиэстиир түгэҥҥэ улуус баһылыга, бары управлениелар салайааччылара, нэһилиэктэр баһылыктара Василий спортсмен буолан тахсарыгар кылааты киллэрсибит дьон мустан, истиҥ тыллары этэн-тыынан Василийы үрдүк ситиһиилэринэн эҕэрдэлээтилэр. Маннык бу чиэстииллэрэ, маннык поддержкалыыллара киһиэхэ өссө өссө төгүл өссө стимул буолар спортсмеҥҥа, любой спортсмеҥҥа. Ол иһин кэтиэм этэ ким көмөлөспүт, ким көмөлөһөр, ким көмөлөспүт, поддержкалыыр дьоҥҥо барыларыгар махталбын тириэрдэбин. Василий Егоров спортка уһуйуллуута Хара нэһилиэгэр сүүрбэ сыллааҕыта аһыллыбыт спорт уонна доруобуйа лицейин кытта ыкса сибээстээх. Хара лицей аһыллан буолуой. Массыгыта. Бу дьиэтигэр этигири чэй олох бэрээдэк бар буолай. Онон бэйэтэ барабыт. Василий маҥнай сахалыы атах оонньууларынан дьарыктанан саҕалаабыта. Ол кэмҥэ кинини бокса тренера Афанасий Петров таба көрөн, бэйэтин көрүҥэр ыҥырбыта. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун боксатын оскуолата бүтүн Уһук Илин федеральнай уокурукка суох ситиһиилэрдээх оскуола буоларын Василий Егоров өссө төгүл дакаастаата. Вася Уланы өссө элбэх ситиһиилэри үчүгэйдик дьарыктаннын уонна хаамай улахан таалим чыпчаалын дабайыгар баҕарабын. Биир дойдулаахпыт Василий Егоров ситиһиилэрэ биһиги эрэ улууспутугар буолбакка, республика үрдүнэн оҕо ыччат бокса курдук дьиҥнээх эр киһи дьарыгар көҕүлүүр спорт көрүҥүгэр элбииллэригэр төһүү буоларыгар эрэнэбит. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.